Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Mari kita masuki hari ke-6 untuk renungan Alkitab Matius. Baptisan Yesus Kristus, baru taati Tuhan. Baptisan Yesus Kristus dicatat dalam Matius bab 3 ayat 13 sampai ke 17. Merupakan peristiwa penting mencerminkan bagaimana Kristus Yesus taat kepada perintah Tuhan. Meskipun dia tidak berdosa, Yesus tetap menerima baptisan sebagai peladang bagi kita. Peristiwa mengajar kita tentang pentingnya ketaatan, kerendah hati, dan penerimaan kekuatan Roh Kudus dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen. Ketaatan kepada perintah Tuhan. Seperti yang dikatakan tadi, Kristus Yesus tidak berdosa, tetapi dia tetap menerima baptisan. Ini mengajar bahwa walaupun kita mungkin tidak sepenuhnya memahami atau merasakan keperluan, kita tetap harus taat kepada perintah Tuhan. Dalam sehari-seharian ada cabaran, ada keliruan, kita harus percaya taat kepada bimbingan Tuhan. Kita harus seperti Kristus Yesus, ikut taat kepada kehendak dan perintah Tuhan, walaupun kadang kita tidak faham sepenuhnya. Penerima Roh Kudus, kekuatan Roh Kudus. Selepas Yesus dibaptis, Roh Kudus turun ke atasnya, memberikannya kekuatan dan misi kepadanya. Ini memperingatkan kita sebagai seorang Kristen, kita perlu bergantung kepada Roh Kudus dan juga untuk melaksanakan misi dan panggilan Tuhan. Hubungan dengan kita. Kita menerima pembaptisan dan taat kepada Tuhan, kita juga boleh meminta kekuatan dan bimbingan Roh Kudus membantu kita berkembang dalam iman dan melayani orang lain. Saudara-saudara, suara Tuhan. Dari langit terdengar suara yang berkata, "Ini anakku yang ku kasihi, menyenangkan hatiku." Ini mengingatkan bahawa sebagai umat Tuhan, kita harus dikasihi dan disukai oleh Tuhan. Pengakuan Tuhan memberikan keyakinan dan kenyamanan kepada kita, dorong kita untuk hidup mengikut cara untuk menyenangkan hati Tuhan. Dan apakah kaitan dengan kita? Sebagai Kristen, kita harus ingat bahawa kita dikasihi oleh Tuhan, berusaha hidup dengan cara Tuhan, menyenangkan hati Dia. Saudara-saudari, melaksanakan semua kebenaran seperti Kristus Yesus kata, kita harus melakukan segala kebenaran. Menunjukkan sebagai umat Tuhan, kita harus berusaha bekerja keadilan dan melaksanakan kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Kita harus berusaha melakukan apa yang itu benar dan adil, dan juga kita perlu menjalin hubungan sesama dalam tindakan sehari-hari. Dan kita adalah perlu mengikuti ajaran Tuhan dalam sehari-hari dan juga dalam semua keputusan dan tindakan kita buat. Dalam bahasa Yunani Matius bab 3 ayat 13, para kinetai datang, Yesus, apotes Kalidias dari Galilea, epiton Yordani ke sungai Yordan, proston Yoani kepada Yohanes, patisi heentai dipatis, hipo amto orenya. Bahasa Yunani Ibrani dalam ayat 13, Ba datang Yesus Mihagalea dari Galilea, Iha Yordan ke sungai Yordan, I Yocana kepada Yohanes, Lehi Bava dipatis, Mimenu olehnya. Saudara-saudari, penjelasan kata-kata bahasa asal menunjukkan pergerakan dan tujuan Yesus. Para ginetai dan paham kedatangan Yesus memperlihatkan kerendah hati dan niat untuk dibaptis oleh Yohanes. Makna pembaptisan perkataan baptishenai dan di lehipav memberikan makna penting tentang upacara pembaptisan yang melambangkan penyucian dan ketaatan. Pentingnya lokasi penyebutan Galilea dan sungai Yordan menunjukkan peristiwa lokasi dalam peristiwa ini menghubungkan pembaptisan Yesus dengan sejarah dan geografi kita. Ayat ke-14, Yunani, Yohanes, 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 Diki Koi mencegah Legong berkata,
ego saya, kiranya perlu e- ekor mempunyai hiposu dari kami, patis tenai, patipatis, si engkau, eci datang, eki datang, prosmi kepadaku. Dalam bahasa Ibrani, kita kata Yokana, Yohanes. Mana mencegah, le emu berkata, ani saya, salij peru, ish mempunyai, mimika dari kamu, lehi pavel tipatis, ata engkau, dan juga elai kepadaku. Penjelaskan kata-kata bahasa asal ini adalah untuk menunjukkan pertama kerendah hati Yohanes. Sebab Yohanes menunjukkan kerendah hati dan pengakuan terhadap kedudukan Yesus yang lebih tinggi. Kata-kata seperti diekori dan mana menunjukkan usaha Yohanes untuk mencegah Yesus dibaptis olehnya. Pengakuan keunggulan Yesus, eko jeri eko hiposu baptistenai, dan Ani Sarish Lehi Pavel Mimika menunjukkan pengakuan bahawa ia yang dihaluskan dibaptis oleh Yesus, dan respon manusia terhadap kehadiran Tuhan. Perbandingan ini menyoroti respon manusia terhadap kehadiran ilahi Yesus dan keataatan kepada kehendak Tuhan. Ayat ke-15, kita lihat Apokrites Teis menjawab, Epen berkata, Pros Anto kepadanya, Afi biarkan propon esting sepatutnya, Prerosai mengenakan pasan dikai usine, susuruhan kebenaran. Bahasa Ibrani, kita lihat Vaya. Vaya'a menjawab, Vayomo berkata, Elam kepadanya, Anika berbiarkan, Nawi sepatutnya, Le Marot mendengarkan, Koi has sti ete, seluruh kebenaran. Dalam penjelasan ayat ke-15, pentingnya menggenapkan kebenaran, Yesus menekankan pentingnya menggenapkan seluruh kebenaran dengan menerima baptisan, perkataan Losai dan Remarot menunjukkan tindakan yang harus dilakukan dengan sepenuh dan lengkap. Ketaatan Yesus, penggunaan kata-kata ini menekankan ketaatan Yesus kepada kehendak Tuhan, menunjukkan bahawa dia datang adalah untuk memenuhi rencana Tuhan secara menyeluruh. Makna teologis, pasan dikai usine dan kohasete mentekankan pentingnya memenuhi aspek kebenaran Tuhan bukan hanya sebagian. Untuk ayat ke-16 kita lihat patis heis tipatis anebi keluar tong hitatos ai eno enokotesan terberkat hoi uranoi langit eten melihat to uh, keumah tong tios loh Allah kata panom turut Hosai beristera seperti burung berpatih. Bahasa Ibrani, Nipa dipatis, Vayar keluar, Hamain, Ai, Ni Taju terbuka, Samain lagi, Vailah melihat, Ruah Irohim, Ruah Allah, Yo Lete burung, Kiyona seperti burung berpatih. Dalam ayat ketiga 16, tindakan segera Yesus setelah dibaptis ditunjukkan oleh kata anibi dan vaya, menggambarkan Yesus yang segera keluar dari air setelah dibaptis, fenomena langit terbuka, kata-kata inyo zitesa dan takjub menunjukkan kehadiran Ilahi yang dramatik dengan terbuka langit. Turunnya Roh Kudus, kata Paidum, dan Yorete mentekankan tindakan Roh Kudus yang turun dengan cara yang dramatik dan nyata seperti burung berpatih. Dalam ayat yang terakhir, 17, foni itu suara, itong urano dari surga, lekusa mengatakan, ho uismu, mo anakku, ho akapetos, yang ku kekasih, yang ku kasihi, en ho yuto kisah kepadanya aku berkenan.
Untuk bahasa Ibrani, Ko suara, Ming Hashamai dari Sogar, Omer mengatakan, Beni anakku, Iditi yang ku kasihi, Ashe Raza Nafsi Bo kepada aku berkenan. Jadi dalam ayat ke-17 menjelaskan suara Sogar yang mengesahkan Yesus sebagai anak Tuhan ditunjukkan oleh kata-kata Foni to urano dan ko min hasamai. Identiti ilahi Yesus kata-kata ho huyos mu ho akapetos dan ini identiti memperkuatkan identiti ilahi Yesus Kudus sebagai anak Tuhan yang dikasihi. Perkenan Tuhan. Frasas en ho yu toke kasa dan aashe raza nafshi abo nasibo menunjukkan perkenan Tuhan kepada Yesus, mentegaskan misinya yang diterima dan disah oleh Tuhan. Saudara-saudara, selepas kita memahami bahasa yang digunakan dan perkataan-perkataan yang dinyatakan dalam ayat suci, kita perlu tahu latar belakang sejak pembaptisan Yesus. Zaman pemerintahan Romawi, pembaptisan Yesus berlaku pada zaman pemerintahan Empire Rome sekitar tahun 26 sampai 29 Masihi. Lamaran kedatangan Mesias simbol taubatan yang melambangkan kedatangan Yesus Kristus. Pembaptisan Yohanes simbol pendapatan rambakan kedatangan Yesus. Konteks politik orang Yahudi pada masa itu di bawah pemerintahan Rom menghadapi pentindasan politik dan juga ekonomi. Latar belakang agama Yahudi sangat menekankan daulat ataupun undang-undang dan tradisi dari Musa sebagai inti dari kehidupan beragama. Persiapan untuk Mesias, ajaran Yohanes Pembaptis memainkan peranan penting mempersiapkan hati untuk orang ramai untuk menyambut kedatangan Mesias yang telah lama ditantikan. Harapan Mesiatik. Masyarakat harapan pada hal Yahudi pada masa itu umumnya mentantikan Mesias yang akan membawa mereka bebas dari politik dan agama bagi bangsa Israel. Struktur sosial keluarga dan agama di mana kita lihat dalam masyarakat Yahudi pada masa itu, keluarga dianggap sebagai pewaris utama kepercayaan agama. Tradisi dan ajaran agama diwaris dari satu generasi ke satu generasi melalui unit keluarga. Pemimpin agama seperti imam dan rabi mempunyai kedudukan yang tinggi dalam masyarakat. Mereka dihormati sebagai pentasil daulat atau hukum dan pemimpin rohani untuk komuniti. Pengaruh Yohanes Pembaptis sebagai seorang nabi memiliki pengaruh dan keubah yang diakui secara meluas dalam masyarakat dan dalam mempersiapkan jalan bagi Mesias sangat dihargai. Untuk pada masa itu perpecahan faksi dalam masyarakat Yahudi. Orang Farisi mendekankan ketaatan kepada hukum Taurat dan tradisi lisan. Mereka memiliki pengaruh besar dalam kehidupan keagamaan sehari-hari. Yang kedua ialah Saduki, kelompok elit yang terdiri daripada imam-imam tinggi dan bangsawan. Mereka cenderung lebih konservatif dalam pentafsiran kitab suci dan menolak kepercayaan kepada kebangkitan. Ini kelompok yang hidup terpisah dari masyarakat umum, fokus kepada kesucian dan persiapan rohani untuk kedatangan Mesias. Dan konflik di antara faksi, perbedaan ajaran dan praktik faksi-faksi ini sering menimbulkan konflik dan perdebatan dalam masyarakat Yahudi. Dan tatanan baru Yohanes dan Yesus. Pesan pertaubatan yang dimuncul oleh Yohanes Pembaptis dengan pesanan pertaubatan memberikan tantangan baru bagi faksi-faksi yang ada. Ajaran menekankan perubahan hati dan persiapan rohani. Ajaran Yesus seringkali mencabar tradisi agama yang ada, menekankan perubahan hati dan menyembah yang ikhlas kepada Tuhan, bukan sekadar hanya bentuk saja, luaran saja, ritual saja, ritual. Pemikiran baru tentang Yohanes dan Yesus membawa pemikiran baru yang menentang status quo dan mengajak masyarakat untuk memikir balik praktik agama mereka. Ekonomi pertanian sebagai asas
Ekonomi pada masa itu berasaskan pertanian dan sebagian besar terlibat dalam produksi pertanian. Lembah Sungai Yuta merupakan kawasan pertanian yang penting dan kaya dengan sumber daya. Perikanan selain dari pertanian, perikanan juga merupakan komponen penting dalam ekonomi terutama di sekitar Lauta Galilea dan sepanjang Sungai Yuta. Kerancingan tangan, industri kerancingan tangan berskala kecil juga membeli sumbangan pada ekonomi tempatan dengan barang-barang seperti tepikan, tekstil dan alat-alat petani. Tekanan ekonomi cukai daripada pentindasan, pemerintah Romawi, orang Yahudi harus bayar cukai yang tinggi memberi tekanan besar kepada kehidupan ekonomi mereka. Pembungkus cukai sering dilihat sebagai pentindas kerana menerima ukuti cukai yang tinggi untuk kerajaan Romawi dan berkuasa setempat. Nampak sosial sistem perpajakan yang berat ini sering kali menyebabkan tekanan sosial dan keliritan ekonomi bagi masyarakat Yahudi biasa. Saudara-saudara, kita lihat falsafah pada masa itu yang sangat dipengaruhi oleh hukum atau daurat Torah dan tradisi. Torah dianggap sebagai sumber utama kebijaksanaan dan bantuan hidup, yaitu 5 kitab yang ditulis oleh Musa. Bertekanan Farisi. Golongan Farisi sangat menekankan kepatuhan ketat terhadap hukum dan tradisi. Lisan mereka percaya bahawa ketaatan itu adalah kunci untuk mendapatkan keselamatan. Tantangan baru. Panggilan pentaubatan Yohanes dan ajar Yesus sering mencari tradisi agama yang ada, mendekatkan pembaharuan hati dan menyembah yang ikhlas kepada Tuhan. Halaman Mesianik dalam masyarakat yang sudah kita tahu, mereka mau satu Mesias yang boleh membawa mereka bebas dari politik dan agama. Muncullah Yohanes Pembaptis, lambang kedatangan kerajaan Mesias, dan mereka harap Yesus Kudus, kalau dia Tuhan, kalau dia Mesias yang sebenar, boleh membeli mereka bebas daripada uh, ancaman Romawi. Tapi Yesus dan membaptisnya oleh Yohanes dilihat sebagai tanda awal pemenuhan harapan Mesias itu. Pandangan Augustine Hippo dalam sejarah tentang kaitan dengan Matius bab 3 ayat 13 sampai 17. Augustine menekankan bahawa pembaptisan Yesus menekankan perkenalannya dengan manusia, menunjukkan solidaritasnya dengan umat manusia yang berusaha, pengenalan dengan manusia, ketaatan penuh, dan menjelaskan bahawa Yesus menerima baptisan menunjukkan ketaatan penuh kepada kehendak Tuhan. Pemenuhan kebenaran. Augustine menekankan bahawa Yesus tidak memerlukan baptisan untuk membersihkan dosa, tetapi membuat sebuah ini memenuhi segala kebenaran sesuai dengan rencana Tuhan. Satu lagi seorang teologi adalah sejarah kebijakan yang penting, Thomas Aquinas, yang pendapat dalam firman ini, Matius bab 3 ayat 13 sampai 17, adalah penetapan sakramen. Aquinas percaya bahawa pembaptisan Yesus merupakan penetapan sakramen baptisan bagi umat Kristian. Tapi kita kena tahu, Yesus Kristus pada pembaptisan bukan satu pembaptisan yang biasa kita lakukan. Kita lakukan baptisan yang ikut amanat agung. Dia kata, kuasa Roh Kudus, dia menjelaskan bahawa pembaptisan Yesus memberikan kuasa Roh Kudus kepada sakramen pembaptisan. Simbolik burung berbaptis, Aquinas menjelaskan bahawa Roh Kudus turun dalam bentuk burung berbaptis, melambangkan kedamaian dan kesucian serta buatkan perjanjian baru yang akan dibawa oleh Yesus Kristus. Pandangan John Calvin, pengakuan umum. Calvin menekankan bahawa pembaptisan Yesus menunjukkan pengiktirafan umumnya sebagai anak Allah. Taubat penderitaan, dia menunjukkan bahawa peristiwa ini juga mentuabatkan perintahan dan keberkatan Yesus yang akan datang dan juga membesarkan identiti Kristus Yesus. Calvin menekankan bahawa visi langit terbuka dan suara Tuhan mengesahkan identiti dan misi ketuhanan Yesus. Pandangan tadi bagi doktor, tindakan simbolik dan praktik untuk menekankan bahawa pembaptisan Yesus bukan hanya tindakan simbolik, dan juga contoh bagi kita untuk ikut. Pengurusan sakramen Lutheran menjelaskan bahawa dengan menerima pembaptisan, Kristus menguruskan sakramen ini bagi umat percaya. Penerimaan rahmat yang meyakinkan bahawa melalui pembaptisan para percaya juga akan menerima rahmat Tuhan dan pertolongan Roh Kudus seperti yang dialami Yesus.
Penjelasan daripada John Wesley, berasas gereja Metodis. Perjalanan dari karya, Wesley menjelaskan, Yesus datang dari karya ke sungai Yordan, menunjukkan inisiatif untuk memulai pelayanan umum. Tujuan pembaptisan untuk mentekankan tujuan khusus untuk dibaptis oleh Yohanes. Ketaatan kepada rencana ilahi dan Tuhan melihat tindakan pembaptisan Yesus sebagai langkah ketaatan Yesus terhadap rencana Tuhan baginya. Penjelasan John Wesley dalam Aspiring Notes upon New Testament, Wesley mengutip jawapan Yesus, biarkanlah hal itu berlaku sekarang kerana kita harus melakukan sekarang. Makna khusus dia dijelaskan adalah kesesuaian bagi Yesus untuk menerima pembaptisan dan Yohanes untuk memilihkannya. Wesley menekankan bahawa tindakan ini adalah untuk memenuhi dan melaksanakan sepenuh setiap bahagian dari hukum Tuhan yang benar. Jadi apabila John Wesley menjelaskan kitab ini, ayat suci ini tentang pembaptisan pencurahan Roh Kudus, Wesley menggambarkan bahawa setelah Yesus dipastikan, ia segera keluar dari air. Ini selaras dengan petikan. Langit terbuka dan menjelaskan bahawa langit terbuka menandakan komunikasi langsung antara surga dan bumi. Wesley menekankan bahawa Yesus melihat Roh Allah seperti urat burung berbakti turun ke daratan mentandakan pencurahan Roh Kudus. Penjelasan John Wesley, makna pembaptisan Yesus, ketepatan suci, John Wesley mentekankan bahawa penyerahan Tuhan kepada pembaptisan mengajar kita ketepatan suci dan mematuhi institusi-institusi yang hanya memiliki kewajiban kepada perintah Allah. Pemenuhan kebenaran di mana dia menjelaskan bahawa tindakan ini menunjukkan bagaimana semua yang ikut Yesus memenuhi, semua pengikut Yesus memenuhi segala kebenaran. Pencurahan Roh Kudus, Wesley melihat pembaptisan Yesus sebagai momen pencurahan Roh Kudus yang juga tersedia bagi orang percaya dalam kehadiran yang rendah hati pada penetapan ilahi. Penetapan ilahi. Penjelasan John Wesley untuk manifestasi untuk Tuhan Tritunggal, Wesley menjelaskan bahawa suara dari surga adalah manifestasi dari Bapa yang berbicara. Anak yang berkat yang dikatakan adalah anak sebagai subjek dan perkataan Bapa. Yesus adalah anak Tuhan. Roh Kudus turun. Wesley menekan bahawa Roh Kudus turun dalam bentuk burung berbatik melengkapi manifestasi Tuhan Tritunggal. Penjelasan John Wesley, pujian Tuhan. Wesley menekankan betapa hebatnya pujian yang aku kasihi dari Bapa kepada kesenangan Tuhan yang dijelaskan adalah untuk memberitahu kita menjadi kesenangan dan kegemaran Tuhan adalah pujian yang sebenar. Kemuliaan sejati, Wesley melihat bahawa ini sebagai kemuliaan yang sebenarnya dan cara tinggi yang dapat muncul dalam kebajikan. Cara pentafsir John Wesley, Wesley pertama menjelaskan teks secara hafiz, iaitu perkataan kepada memastikan pembaca memahami peristiwa dan dalam besar. Selepas itu dia menggambarkan ajar teologi, refleksi teologi, khususnya ketaatan, kebenaran dan peranan Roh Kudus yang menjelaskan makna dalam teks itu. Aplikasi praktik, John Wesley juga menekankan penggunaan ajar teks dalam kehidupan seharian untuk kita yang ikut Yesus dan pertandingan dan analog melalui pembandingan pengalaman Yesus dengan orang beriman biasa. Wesley menekankan peranan terhadap tindakan Yesus Kudus. Saudara-saudari, kita lihat makna teologi pembaptisan. Wesley memperkuatkan makna teologi pembaptisan, mentekankan bahawa ini bukan hanya setindakan simbolik tetapi sakramen penting dalam kehidupan rohani yang beriman. Penekanan dan tentang ketaatan, iaitu Yesus sebagai satu contoh untuk kita sebab dia mentaati firman perintah Tuhan. Pandangan ini diterima secara meluas dalam gereja Metodis dan Wesleyan. Penjelasan Tuhan Tritunggal melalui penjelasan terperinci tentang Tuhan Tritunggal, Wesley membantu orang beriman memahami ideologi yang kompleks ini dengan lebih baik. Saudara-saudari, kita lihat ciri-ciri pentafsiran John Wesley sangat praktikal, mudah difaham, dan bertekanan tentang Roh Kudus. Perspektif Loge L. Han, makna hafiat dan rohani. Soalan sarjana
uh, Alkitab yang dipanggil Roger L. Hunt, dia mengikuti tradisi Wesley. Dia kata menjelaskan makna harfiah teks seperti Yesus datang dari karya ke sungai Yordan untuk dibaptis oleh Yohanes. Tapi bukan saja perkataan kedua rohani itu juga sangat penting. Maka beliau menekankan bahwa pembaptisan Yesus melambangkan kenalannya dengan Tuhan, dengan manusia, dan pemenuhan segala kebenaran. Interpretasi makna kedua dua aspek itu memberi pemahaman yang lebih mendalam tentang peristiwa pembaptisan. Perspektif Roger L. Hunt, pengalaman pribadi dan bimbingan Roh Kudus adalah penting ditekankan pengalaman pribadi dalam memahami teks sesuai dengan ajaran Wesley, dan di sini juga dia menunjukkan bahwa perturunan Roh Kudus ke atas Yesus melambangkan pimpinan dan kuasa Roh Kudus yang juga terjadi bagi orang yang beriman. Aplikasi praktik hak mengkaitkan pengalaman baptisan Yesus dengan pengalaman orang beriman dalam menerima bimbingan Roh Kudus melalui baptisan dan ketaatan. Perspektif Roger L. Hunt, aplikasi praktik dan etika, telatan ketaatan oleh Yesus, tindakan praktik ini bukan hanya satu upacara keagamaan, tetapi dengan praktik dalam kehidupan harian kita perlu taat kepada Tuhan. Etika Kristian mengingatkan pembaptisan Yesus, dengan etika Kristian menetapkan pentingnya hidup kita dalam kebenaran dan ketaatan Tuhan seperti Kristus Yesus. Kita lihat dalam perspektif berpusat pada Kristus, identiti dan misi Yesus, anak Tuhan yang dikasihi, awal pelayanan umum Yesus Kristus melalui pembaptisan air. Solitaris dengan manusia melalui pembaptisannya, Yesus menunjukkan solitarisnya dengan manusia, berusaha dan mempersiapkan diri untuk penderitaan dan perkorbanan yang akan datang. Saudara-saudara, perspektif berpusat Kristus, kita akan memenuhi semua kebenaran. Maka Yesus Kristus, bagaimana dia taat Tuhan sepenuhnya, berlaksana perintah Tuhan dan menjadi teladan bagi orang yang beriman. Perspektif berpusat kepada salib, kita lihat Yesus Kristus, dia pernah berkorban, dia pernah rendah hati, dan Yesus Kristus bagaimana bersedia untuk dimati di atas salib untuk penebusan dosa kita. Berteguhlah keadaan dan penderitaan, kita lihat perturunan Roh Kudus, pengakuan dari surga, Yesus adalah anak Tuhan, berkat dan pengakuan dan misi penyelamatan dideklarasikan di umum, ditegur melalui pembaptisan Yesus Kudus. Saudara-saudara, penderitaan Yesus, pembaptisan ini keadaan Yesus dan pembaptisan adalah langkah pertama untuk jalan penderitaan. Yesus mulai dengan baptisan air untuk melayani dan mengajar selama 3 tahun, menunjukkan kasih dan kuasa. Akhirnya Yesus mentanggung dosa-dosa manusia disalib supaya keselamatan dan disedia dengan pengorbanan Yesus Kristus di atas salib. Pemahaman Kristen Wesleyan, kita tahu teladan ketaatan oleh Kristus menjadi teladan, tanda ramah pemberitaan adalah tanda perakhiran dari rahmat Tuhan untuk kita yang kerja dalam hati kita. Dan kuasa Roh Kudus akan dikurniai kepada siapa yang percaya, dan kita akan mengalami penyertaan dan kuasa Roh Kudus. Melalui pembaptisan, orang yang beriman menerima Roh Kudus untuk hidup dalam keadaan ketaatan dan pelayanan kepada Tuhan seperti yang dicontohkan oleh Yesus. Jadi untuk apa yang kita boleh belajar untuk setiap hari? Apakah relevansi kepada kita dalam setiap hari? Yang pertama, ketaatan dan kerendah hati. Ayat suci ini memperingatkan kita begitu penting ketaatan dan kerendah hati hidup dan Kristian. Biar kita menerima kehendak Tuhan, kita menerima pembaptisan juga. Kalau kita percaya Yesus, dia tidak dosa, dia pun terima pembaptisan. Kita juga harus ikut Yesus, bukan saja menerima pembaptisan, menerima kehendak Tuhan dalam hidup. Walaupun kita mungkin tidak sepenuhnya faham apakah sebenarnya maksud kehendak Tuhan. Kuasa Roh Kudus, pembaptisan juga mengingatkan kita tentang Roh Kudus, kuasa dan bimbingan Roh Kudus yang tersedia bagi kita untuk orang yang beriman. Saudara-saudari, pelajaran praktikal, marilah kita ulangi ketaatan kepada Tuhan, kerendah hati, mengikuti pembaptisan sebagai tanda penting dalam pemulaan sebagai seorang Kristen,
melambangkan perlindungan kita kepada Tuhan dan pengakuan dosa. Dan biarlah kita percaya Kristus dan dikurniai Roh Kudus dan bergantung kepada Roh Kudus, terima kuasa dan bimbingan dalam setiap hari untuk menyenangkan hati Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita bersama-sama belajar bersama dan sebagai kesimpulan kekayaan makna dalam pertikaian dengan makna teologi dan aplikasi kehidupan kita, identiti dan misi Kristus Yesus, anak Tuhan yang dikasihi. Teladan Yesus dalam berbaptisan menjadi contoh model yang paling baik ketaatan, kerendahan hati, dan bagaimana Roh Kudus bekerja di antara orang yang beriman. Biarlah kita diperingati panggilan kita sebagai pengikut Yesus untuk menturut kepada kehendak Tuhan, dan kita tahu pengorbanan untuk memenuhi segala kebenaran seperti apa yang Kristus Yesus. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji Tuhan atas kurnia dan rahmat diberkati dikurniai kepada kami untuk menerima firman Tuhan. Bantulah kami menyerupai Kristus, taat kepada Tuhan dengan hati, dan belajar ikut Yesus bagaimana jalan dalam jalan salib, jalan penderitaan untuk kemuliaan Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua yang menyertai renungan ini. Amin. Jumpa lagi esok.